Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ulfatu hiya al-istinasu bin nas wal farahu biliqaihim wa asbabuha khamsatun. Al-ulfatu utawi asih-asian iya ya ulfah iku al-istinasu amrih asih-asian bin nasi kelawan menungso, wal farahu lan bungah-bungah biliqaihim sebab tetemu nas, wa asbabuha utawi pira-pira sebabe ulfah iku khamsatun limo. Dalam bab masalah ulfah, masalah menumbuhkan rasa kasih sayang antar sesama manusia, Islam niku ajaran yang selalu mengajak pada hal kebaikan. Karo menungso apik niki wis wajar, jangankan manusia, kita memperlakukan hewan pun juga yang punya pri kehewanan. Nggih, orang ngawut. Nyatanya di dalam masalah tata krama penyembelihan hewan niki kan ladinge kudu landhep. Niki mawon Islam mengatur ngoten niki, aja nglarani nyanggone kewan nyiksa, apalagi ke orang. Kan nggih ngoten nggih. Berarti karena enek wong nglarani wong niki berarti ya luwih nemen. Wis ngoten mawon lah. Gambarannya sederhananya begitu. Dap niki Pak Jokowi WA kula niku. Jadi itulah di dalam bab niki al-istinas, membangun hubungan yang baik antar sesama manusia itu disebabkan karena 5 hal. Disebabkan karena 5 hal. Mungkin nek nutut sampai 5 ya 5, nek gak nutut nggih setunggal mawon. Niki pikiran kula kon ndi-ndi niki masalahnya. Ya Allah, saya jam 12 harus nyampe Sidoarjo dan jam 1 ada kegiatan di Sangrila, Surabaya. Jadi wis mbuh. Pokoknya sementing selamat ngoten nggih. Mangke wangsul malih jam 09.00 budal malih teng Sidoarjo. Bon. Tiang sae kali tiang niki disebabkan kalimat 5 hal. Yang pertama adalah ad-dinu. Awaluha ad-din. Awake dhewe apik, kita baik dengan yang lain karena didasari kita seiman, seagama, sekeyakinan. Niki sedaya sing rawuh Islam nggih. Cobi sing mboten Islam ngacung. Mboten nggih, Islam sedaya nggih? Nggih. Insyaallah ngoten. Karena kita seagama, mari kita bangun hubungan yang baik. Ngoten mawon pun penak. Awake dhewe kiblate padha. Pangerane padha. Qur'annya sama, nabinya sama. Salat 5 waktunya juga sama. Enten sing njaluk diskon. Ada yang mungkin tidak sama, sama. Li'anna kamalal iman yujibu al-atfa, karena kesempurnaan iman seseorang itu mengharuskan kita selalu untuk menjalin hubungan yang baik. Niki yang pertama. Rasanya nampaknya memang secara teori mudah,
untuk diucapkan, mudah untuk dijelaskan, tetapi prakteknya ternyata juga tidak semudah teorinya. Awake dhewe sak kumpulan, sak jamiah, sak majelis taklim, satu komunitas, satu golongan, bahkan satu rumah, bahkan satu ranjang. Enek sing tukaran mboten kira-kira? Enten. Yo agamane padha, keyakinannya sama, rumahnya sama, sak wuwung, mboten trimo sak wuwung. Tidak hanya satu atap tapi satu kamar. Tidak hanya sekamar tapi sak ranjang, sak amben. Tapi ternyata tidak ada keharmonisan di dalam hubungan antar sesama manusia. Niki berarti bisa dinilai dan bisa disimpulkan dalam hal ulfahnya, rasa kasih sayangnya belum sempurna, keimanannya belum sempurna, sebab kesempurnaan iman yujibul atfa, majibne mengharuskan kita untuk saling kasih sayang. Bentuk kasih sayang di antara kita ya tentu bagaikan kal jasad, kal a'dha, kaya anggota tubuh. Di saat tangan dijiwit, lesane muni aduh, mripate nangis. Kompak to nggih. Sementara di saat kita harus melakukan semacam niku, tapi kadang-kadang masih ada sekian persen sing mboten saged. Padahal konco TK, SD, SMP, SMA bareng kumpul dadi siji, akrab, seakan-akan apa yang menjadi rahasiamu juga menjadi rahasiaku, rahasiaku rahasiamu, wis bolos sak sarung. Tapi gara-gara hal yang sifatnya sepele, jeng tulung kok aku kondisi kepepet utang dan nah semoten mawon, delalah sing pas diutangi pas orang duwe tenan asli mboten gadah, bukan karena yang lain, sepurane pas aku ra enek niku mengke wis ora penak neh, wis ra kancan-kancanan. Insyaallah nek sing ten mriki mboten enten. Insyaallah ndak ada. Kalaupun toh ada mungkin 1, 2, 3, 4, 5. Ya Allah, angel nggih wong niku. Angel. Hari ini mestinya kami kalaupun toh sesuai dengan momennya kan, ini bulan Rojab, ngomongnya Rojabiyah atau membicarakan yang lain berkaitan dengan sholat atau berkaitan dengan peristiwa Rojabiyah. Tapi yes, mana menarik ini. Jadi membangun hubungan yang baik, al-ulfah yang didasari karena seiman seagama. Jadi kita tidak perlu bicara yang lebih luas. Wo sampean iki genderamu rupane putih, nek sampean ijo, aku biru, aku abang, aku ungu. Belum sampai membicarakan bendera. Satu kamar dan satu ranjang pun yang seagama, seiman, itu kadang-kadang masih muncul di antara kita ketidakharmonisan dalam hubungan antar sesama manusia. Makanya wong niku masya Allah, kami sering sampaikan, enten dawuh la yakmulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in syamatatil a'da wa malamatil asdiqa
wa ta'nil juhal wa hasadil ulama. Fa in sabaru ala dzalik ja'alallah imaman yuktada bih. Setiap profesi, latar belakang, karakter seseorang itu pasti ada yang menghasuti, mengiri, dengkeni. Biasanya antar kompetitor niki ya seprofesi. Guru engko saingane karo guru, pedagang saingane karo pedagang. Napa malih? Petani niki saingane kompetitornya juga petani. Pejabat dengan pejabat, pengusaha ya pengusaha, tokoh agama juga sama. Kuncinya apa? Fa in sabaru ala dzalik, harus sabar. Difitnah, dipaitu, dirasani, direndahkan, dirusui, bahkan yang lain lebih daripada itu. Kuncinya namung sabar. Ya wis gak apa-apa dilokne nek cirine gelangku utangan ben. Kuwi padune wong pengin. Ngoten mawon to nggih penak. Ora usah mentik-mentik, ah nggitmu po. Ah, alah wis. Wis ora usah emosi. Ah, ngoten. Angel ngoten. Kula niku lho pancen jenengan rasani. Sing ngisi nyang setengah gedong ndiki Senen gak kenal aku. Bisa cilik lho. Upamane ngoten. Kula kok krungu ora trimo. Paling tidak saya jawab cilik lah sing ketok. Sing ora ketok ya ora ketok, ngoten mau ora ketok. Itulah manusia. Bon, ini yang pertama. Wasaniha an-nasabu. Yang kedua, kita harus menjalin hubungan keharmonisan, hubungan baik. Tidak ada dusta di antara kita. Itu disebabkan karena nasab. Nasab itu keturunan. Napa? Cara bahasa yang lain apa? Nasab, keturunan, trah, ras. Yes, monggo lah. Alasannya apa? Li annal insan yahnu ala aqoribihi. Sebab pada dasarnya manusia itu condong dengan manusia lain kalih wong niku krana menjadi kerabat yang senasab. Wayatawaddatu ilaihim, lan menumbuhkan rasa asih-asihan di antara kita karena nasab. Wayakuful adza anhum, dan harus berusaha mencegah tidak sampai menyakiti karena didasari nasabnya sama. Nasabi berarti ya sekeluarga. Akhirnya ini aku apik karo kae krana misanan. Ngoten nggih? Iki ponaan, iki misanan atau sepupu, iki ponaan misanan, ini minduan, ini ponaan minduan, iki telonan, ojo kleru. Jadi kan kok ya apal to niku. Ini penting karena ya nasab lah yang kadang-kadang muncul dalam lapangan di tengah-tengah masyarakat, kalih misanan ora akrab, kalih ponaan gak akrab, kalih saudara yang senasab juga tidak akrab, dikarenakan mungkin beda nasib. Nah, ngoten nggih. Nasabnya sama. Baik podo, tapi ndelalah nasibnya yang tidak sama. Sepupu, semisanan, siji dari pejabat, petinggi negara, sitoke dari rakyat jelata.
satunya kaya raya, sitoke miskin. Ini sehingga ada kesenjangan, tidak ada keharmonisan, bahkan bila perlu saling gaya tidak kenal. Ini karena beda status sosial, beda nasib. Sing sugih mara nyanggone sing melarat, gengsi. Bahkan tidak ngakoni nek dulur. Sing melarat mau silaturahim nyanggone sing sugih ora wani, engko gek-gek diarani golek utangan. Senajan sakjane iya ngoten mawon. Ini sangat kental dengan kondisi di lapangan. Padahal misanan, sepupu dan sepaha. Ya Allah, nasab. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innar rahima temen setune sanak raket. Iku idza tamassat ing dalem nalikane gegepokan sapa aqarib, ta'atofat mongko welas-welasan sapa aqarib. Kata Nabi, harusnya saudara senasab itu di saat ketemu, di saat pinanggi, di saat hubungan itu ta'atofat, saling kasih sayang, welas. Ini kadang-kadang muncul ada kesenjangan karena yaitu ada kesenjangan sosial atau mungkin kurang memahami tentang bahwa kita itu punya nasab yang sama. Nggih, niki perlu untuk difahami keranten akhir-akhir niki termasuk tanda hari kiamat. Bahasane niku nek cara Jawa dulur kaya wong liya kaya dulur. Niki pun duka pinten persen ini sudah terjadi. Itu diantara salah satu tanda-tanda hari kiamat. Alamat sughra, alamat kubra ada, alamat sughra ada. Kalau alamat sughronya salah satunya nggak kenal. Kadang-kadang tekoki, iki dulurmu to? Nggak kenal aku. Sing yo titanano gak kenal gayamu. Makanya akhir-akhir niki muncul kegiatan halal bihalal, diantarakan reuni keluarga. Reuni keluarga itu solusi yang paling efektif untuk bisa mempertemukan saudara yang beda latar belakang dan status sosial. Nasabnya sama tapi nasibnya sing mboten sami. Bae padha mbah yute padha ki jenenge senasab. Kemudian yang ketiga, pun tiga mohon nggih. Pak Jokowi main BA nyapa to guys. Tak omong cek repot tapi makan. Omong sik to Pak aku ngono. Wasali suha, pokok niku wau nasab jenengan kembangaken piyambak. Jadi sekali tempo kita harus tunjukkan, "Heh, Pak, aku iki yo dulurmu." Aku ya dulurmu. Artinya kita harus tunjukkan bahwa sebenarnya kita sama. Walaupun toh nasab itu juga bukan andalan. Walaupun toh nasab itu bukan satu-satunya mewujudkan seseorang menjadi anak yang solih atau solihah, menjadi generasi yang berkualitas, belum tentu. Anggap aja keturunannya kiai ki ora kabeh kiai.
Apa nek wis keturunane kiai kabeh kiai mboten. Tidak semuanya, dan tidak semuanya kiai itu dari keturunan kiai. Ndok niku ya nek sing netes ya nek sing jadi nek ngangkremi pitike sami, pitike angkrem di telur yang sama, waktu yang sama, angete yo padha. Anget to nggih niku. Nek tingkreme anget nyatane teleke niku nek bar metu nggih anget niku wong. Tapi delalah ya enek sing netes, enek sing kuwuk, bahasane kuwuk. Bahasa selain kuwuk niku napa? Bungker. Ya, ada telur yang sehat, ada yang bungker. Wasalisuha al-musaharah. Yang ketiga, hubungan kita di antara kita itu menjadi baik karena ada sebab yang ketiga adalah musaharah, mara tuwa. Mara tuwa, mertua. Mertua itu mungkin seagama, tapi bukan senasab. Tapi kadang-kadang ya ada yang mertua itu senasab. Ya mungkin nikah dapat sepupunya, nikah dapat dulure lah, turun telu. Nek Jawa tirose misanan sing pancer wali gak oleh. Gak oleh niku nek cara Jawa, nek cara Islam mboten napa-napa. Angsal-angsal mawon. Nggih nyatane kathah yang terjadi sepupu pancer wali ya nyatane ya dadi ya duwe anak. Ora krana terus karena pancer wali terus pegatan ngoten mboten. Urusan pegatan bukan karena itu, karena memang tidak ada kecocokan. Musaharah itu mertua. Li'annal insan idza ahabba irsahu, di antara karena apa alasannya manusia itu senang dengan istrinya, gandengannya, ahabba kullaman yantami, ya tentu senang dengan sebangsanya. Kalau panjenengan remen kalih garwa panjenengan, kalau jenengan senang dengan pasangan jenengan, tentu juga harus harus menumbuhkan rasa senang terhadap saudara-saudara sebangsanya pasangan. Atau nggih? Jenengan nek gelem kalih anake ya gelem kalih mboke. Aja gelem anake ora gelem mboke. Nyapa sing tak rabi anake gak mboke ya. Ya. Kadang-kadang kita niki menang karepe dhewe. Jadi musaharah mertua itu bagian daripada jenis orang tua. Kami kan sering matur ke panjenengan, orang tua itu ada 3. 1 abul jismi, bapak fisik, bapak biologis, itu orang tua. Yang kedua abul ilmi, bapak ilmu, guru yang mengajar kita. Yang ketiga abun ni'mah, bapak kenikmatan atau mertua. Makanya wong Jawa enek elon-elon bar mangan tangane kena napa minyak diusep-usepne nyang kentol. Nah, ben digateni mara tua. Walah iki opo ngoten nggih. Lah anggere wong tuane yang bolak-balik diblonja-blonja ngono ya gati dhewe mengke. Ora usah ngusek-ngusekne yang kentol. Lah nek terus nek gak duwe mara tuwa sing ngateni sapa? Lah nek tak ngandel sikile tugel nek ngusek-ngusekne yang ndi? Walah. Nggih niku wong Jawa kaya nggih akeh akale. Yes. Paling ya zaman semanten kan dereng enten tisu nggih. Paling enek serbet. Serbet niku napa serbet niku? Lap. Serba serbet niku nggih.
Jadi mertua itu orang lain, ndak sehubungan, ndak ada hubungan nasab, bukan hubungan yang lain, tetapi kita harus baik dengan mertua karena niku bagian daripada abun nikmah, bapak kenikmatan. Kadang-kadang kita, saya harus menghadiri pernikahan karena saudara mertua saya itu punya gawe resepsi pernikahan. Saya harus hadir karena saudara mertua saya meninggal. Nek jenengan niki kan biasa ngoten niki. Sapa to sing kok sampean kenal karo kae? Padahal hitung-hitungan nggak mungkin. Loh, sampean kok kenal, kok sampean datang di acara itu? Itu siapa? Padahal orang itu gini-gini loh. Misalnya jenengan kategori piantun sae, ngoten umpamane nggih. Muga-muga Allahumma telalah hadir di tengah-tengah acara atau takziah di seseorang yang dianggap oleh orang itu tidak baik. Loh, sampean kok teko? Nyapa sebabnya? Ini saudaranya mertua. Ini masih hubungan sanak famili dengan mertua. Itu biasa diriwangi bisa hadir di sebuah acara atau kegiatan karena ada hubungan musoharo. Ora terus ngeten, alas mertua ben sementing anake wis kena ya wis ngoten. Nah niki wah niki jenenge ya blaen. Ora usah diusek-usekne angger maratuane menisuk tukokne cenil. Jenang napa? Nah isu kan nggih mertuane kan wis sepuh, dadi ratu tetedas to nggih cenil, gethuk, terus tukone bubur. Mertuane muni kok gati menduk awakmu karo aku, bendina mak tukone jenang apa ben mencret. Delalah mertuane yo lamis niku. Ya Allah. Wong ditukokne ya kleru, ora ya kleru. Jadi itu para hadirin, para ibu-ibu ingkang kula hormati, 3 hal niku mawon ingkang kula aturaken. Wonten ing dawuhipun, wonten dawuh ngeten. Qala Khalid bin Yazid bin Muawiyah, kana ana sapa Khalid bin Yazid bin Muawiyah niki iku abghadha khalqillah luweh bendu-bendune makhluke Allah ilayya maring ingsun sapa alu Zubair wa Zubair. Sahabat keluargane Zubair niki napa nggih ada permusuhan dengan keluarganya Khalid bin Yazid. Permusuhan akhirnya hatta tazawwajatu sehingga ngrapi sapa ingsun minhum saking alu Zubair fasaru ahabba khalqillahi ilayya. Nah, ada resep jenengan nek kagungan satru sing angel di pawuhne matuke besanan. Minggu ben api. Kados niki. Besanan karo satrune. Dipaedo wong ya ben. Lho yu sampean kok besanan karo kae? Ben iki ben wawuh mawon ae. Makane terus nek ben gak dilokne ya ora usah satru ngoten mawon. Sehingga untuk menyatukan yang sulit. Lah niki kita mriki dawakan kan Khalid bin Yazid bin Muawiyah niku abghadha khalqillahi ilayya, paling pegel nyanggone keluargane niki. Keluargane Zubair akhirnya hatta tazawwajtu minhum, dadi besanan ngrabekne to ngrabi karo niku. Akhirnya fasoru nek wis besanan fasoru mongko dadi sapa alu Zubair ahabba khalqillahi luwe tak senengi. Dawuh pisan dawuh maratuwa ngoten mawon. Berarti matuk ngene awake sok gaya suwatru karo wong sing calon dibesanke. Aku pengen besanan karo kae. Sik nggih pegel sik ben suwatru. Delalah kene mengskan satu kono moh nolak iya nek syukur gak niki ya.
Mengapok gak ini modar nih kok. Es, ya Allah. Pun nggih niku mawon sementara 3 yang intinya bahwa dalam bab al-ufah di dalam kitab Taisirul Kholaq niki memberikan satu arahan datang kita bagaimana kita bisa menjalin hubungan yang baik antar sesama manusia yang bagian daripada hablum minan nas, karena didasari 5 hal. 1, karena kita seagama. Wis to ben ra usah pegel padha-padha islame, padha santrine. Kono kok kone kok beling, kono kalau yang menyakiti sudahlah biarlah, dijarne mawon susi mati. Kemudian yang kedua, karena kita juga harus mengakui, menjalin hubungan yang baik silaturahim karena ada hubungan nasab. Walaupun toh beda status, beda nasib, beda latar belakang, tapi kita punya satu nasab garis keturunan. Kula niki nasabe nika nggih, tapi jangan mengandalkan nasab. Bab kadang-kadang tidak ada jaminan bahwa kalau nasabnya bagus itu menjadi orang yang bagus, belum tentu. Ya, semua tergantung dari usaha dan ikhtiar amal soleh kita semua. Dan yang ketiga, karena didasari hubungan, ada hubungan musaharoh niki moro tuwa, sehingga antar besan, antar mertua. Kok antar mertua toh? Yo karo mertua ngono malah penak nggih. Niki yo apik tur kalih lingkarannya, sekitarnya, hubungannya juga harus baik. Tidak hanya mertua, tapi saudaranya mertua, keluarganya mertua, ini juga harus kita jalin yang baik. Nggih bener mertuane adik siji. Kita punya mertua laki-laki 1, perempuan 1, mertuanya kan, tapi di situ kan kuluman ing saben-saben wong yantami kang sebangsa sapa man ilaiha maring irsahu, yang sebangsa dengan bojo berarti kae iki maratuwa duwe adik, berarti paklik maratuwa. Kalau paklik maratuwa berarti dia punya anak, berarti anake paklik maratuwa misanan sepupunya bojo, ngoten nggih? Nggih, ya wong nganggo iku tapi. Ngoten. Pun niku mawon mekaten lan iki Pak Jokowi ampun tak tunggu cepet ngono ae dadak. Ngapusi nggih kula nggih. Ngapusi ngapunten niku buyon mawon. Nggih, ngapunten nggih, sementara niku pada kesempatan yang lain akan kita teruskan, mudah-mudahan menjadi ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya waddin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi khatimatis sa'adah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.